Mae'r defaid blwydd smotiog o'r Iseldiroedd yn y cylch, mae fan o'i Roberts. Mae hwn yn foment fawr i ti hefyd. Odi, yn emosiynol iawn i gweld nhw'n dod i fewn a bod yn onest y tîm Einir. Mae'r defed i fewn. Mae da ni 2 ddafad yma a mae'n dipyn o gystadleuaeth, edrych wir. Wel, odi gle, i feddwl mae dyma'r flwyddyn gyntaf i nhw gynnal y dosbarth yma. Mae fe'n anhygoel yn dweud. Odi, mae'r bryd i hunan bown o fod yn browd iawn bod gymaint wedi dod mae i ddangos. A dim lot o Gymru, maen nhw wedi trefeili o bob man a chwarae teg i nhw am wneud. Bron 20 yn y dosbarth? Bron 20 a wy'n credu bydd eisiau ring. Dyma bach o fwy flwyddyn nesaf, Einir, os eiddi'n fwy yma, achos chwarae teg. A mae pob un yn edrych y fendigedig. Le ti'n dechrau beirniadu, drian ar beirniad. A mae yna bwysau mowr ar ysgwyddau. Ali Jackson fyd y Dumfries, y ddafad yma sydd gyda fe heddi, wedi ennill prif bencampwriaeth Swydd Efrog. Wel, am bwysau ar y beirniad, Ali, dyn ni'n dweud drian bach? Chwarae teg y fe amddodau, achos fydde lot o bobl, fel wyt ti'n Einir y gwybod cystal y fyne, fydden nhw'n gorffen ar y top. A dim eisiau mynd ymhellach, achos mae enw da i'r ddafad na nawr, enw anhygol fydd yn gallu rhoi y stamp na yn y catlogs am sut i yn y seli ac yn y blaen bod y fam wedi wneud hyn a hyn ac ennill hyn a hyn. Ond mae'n dod â hi'r sioe frenhinol, yn amlwg mae'r sioe frenhinol yn agos iawn at ei galonau a mae fe'n wirioneddol isau ennill y sioe frenhinol yn diwedd cyn bod yn mentro dod o'i ma. Chwarae teg fe. Ond mae hwn yn arddangoswr o fri, mae wedi ennill gyda'r Beltex y llynedd. Mae fe hefyd yn stocman i rywun a wedi bod yn ennill y glas Brydeinig heddi y ddoi yn y gwartheg. Felly mae fe'n gwybod yn iawn sy'n troi nhw mas ar gyfer y beirniad yma. Odi, boi siow yw e, fe. Mae wedi, yr un peth a'i dad, maen nhw wedi cael ei magu yn y sioe yma, a mae'n braf gweld a'i frawd, a'i dad, a hyd yn oed i fam, maen nhw'n dal yn dod, mae'n gefnogol eriod i'r sioe frenhinol, a maen nhw'n gweud un o uchafbwyntiau'r flwyddyn yn flynyddol iddon nhw yw'r sioe frenhinol. Maen nhw eisiau gorffen yn y sioe frenhinol, mae hon da'r sioe ola iddon nhw, a maen nhw'n joio dod iddi. Mae'n dda clywed hynny yn dweud. Ond mae'r dosbarth yma yn un bwysig iawn i ti hefyd, mae fan o'i y ferch Olwen wedi cael 2 ddafad go arbennig i arddangos. Odi, mae Olwen fach wedi cael 2 oen fanyw gyda Siôn Corn. Y stori yw a gweud y gwir i tîm Einir, ni'n mynd nôl i mis Awst y llynedd, o'n i lan yn sel, Hyrddod yn cael ail, a oedd rhain hefyd yn cael ei gwerthu na bod yn onest yn te. A Olwen fach, a'n ffrind annwyl ni, y diweddar Meirion Jones, Aber Llangynnin, oedd a hi yn dipyn o fets. A nhw'n mynd o amgylch y sel a bod yn onest y tîm pipo'r defed hwn a'r llall. Ac o'n nhw'n dipyn o ffrindiau a wedi ffansio'r ddafad Dutch Spotted Sheep. A wel, rhedeg ato mam, wedyn mam, fi gwybod beth fi eisiau nadolig. Dyna'r checkbook. Dal sown o'r Olwen fach, maen nhw'n gweithio i bod rhain y ddryd ofnadw wedi. A gewn ni weld, na gyd wedon ni oedd gawn ni weld. Ond oedd hi ddim yn deall wrth gwrs bod Meirion a ni yn trefnu bod Siôn Corn yn dod â tipyn o wyn. A fe delon ni ben a cael Siôn Corn i ddod â 2 oen fenyw i Olwen a 7 oen fenyw i Annwyl Meirion a hefyd oedd rhaid chanu oen hwrdd a dyna fel y fi oedd hi. Ond mae'r stori'n drist achos yn anffodus mae Meirion wedi'n ffarwelio gyda ni erbyn hyn. A dde'n gymeriad hoffus iawn. Boes bach, oedd e fel ti a fi bob tro ti'n ei weld e, oedd e'n wen o glist i glist ac yn edrych ymlaen at y dyfodol. Oedd e'n joio ffarmwr. Ffarmwr oedd e i'r carn ac oedd e'n joio ameithi. Ond yn anffodus wedi ffarwelio lower yr hi gynnar yn 57 mlwydd oed gyda ni gyda cancer. A fel wedes i, wedi gweld sawl gwaith y stori hyn i bobl yr wsos yma, mae e wedi gadael y ddiadell fach i Olwen. Am stori, agorol. A hala fi lefen y gwir. Odi, mae'n anodd. Achos, war y teg iddo fydda'n gweld o fodol yn Olwen, yn dod e? O, mae'n joio. A hi a fe yn eitha tebyg yn ei cymeriadau, o'n nhw eitha gwyllt, ti'n A o'n nhw'n joio gweld y defed yma, o'n nhw'n ddwl am y bryd nawr, o'n nhw'n darllen i fewn i'r bryd, reit Meirion, beth sy'n eisiau gwneud nawr te, beth gewn ni'n ar mae eisiau gwrdd hwrdd yn ei gofio, a meddwl wrth gwrs am y dyfodol, a cwpl o ddyddiau cyn i fe ffarwelio dan i fe wedodd wrthai, mae fan wy'n nati'n siŵr bod hon yn mynd i ring na yn y siow. Mae di ennill y Young Handlers ar Beltex a'r Blue Texel. Byddai'n edrych lawr arnoch chi a fydd y Spotted Sheep mewn dailenni wedodd e. A fi'n siŵr fe fydd yn edrych lawr ar hon i fyd. Ac yn y gweud y drefn hefyd. Odi. Ond dyw Olwen wrth gwrs ddim yn gallu bod yn y ring achos dyw e ddim yn 11 mlwydd oed tan wsos nesaf.
felly... Mae'n paratoi nhw. Odi, a mae'n edrych ymlaen i weld y canlyniad. Mae'n gen i weld pwy fydd yn cyrraedd y brig yn hwyrach mlaen. Yna ni adael i am ychydig. Byddwn ni'n nôl i weld pwy fydd yn ennill a Dafad Flwydd, smotiog o'r Iseldiroedd. Yn reiddiol o Iwerddon. Ie, a mae e wedi dod draw chwarae teg iddo fe, a mae e'n neud ei waith yn arbennig. Yn cymryd i amser, a wi yn meddwl bod eisiau pob beirniad i gymryd i amser mae'r swydd ma yn ei ddwylo fe, achos mae'r cwbl yn ei ddwylo fe. Ei air yw'r air ola. A mon fe sy'n trin y thrafon nhw fel mae'n gwneud nawr? Ie, fe yn unig. A wi wedi mwynhau bod fan hyn yn cael yr amser fel arfer meinir, wi fel arfer dar beltex ar rhedeg o un all i'r llall. Neu gyda'r oes na newid i fod? Wel, be wedi si nawr te? A ar y funud ola fyd? Mae'r gŵr bonedig yn gwybod beth mae'n gwneud yn Ie, wel, mae'r rhain i gyd, pob un. Dwi'n credu bod Ali Jackson wedi chwysu peintiau fyna. Ti'n gallu gweld o'r ryddhad, nath rhyw anadl fawr fyna nawr. Hwiw, wedodd e. Ti'n bod beth fi, a chwarae teg, mae wedi wneud i feddwl. Mae Ali wedi mynd ôl am y carcas fyna sy'n ni'n meddwl ar y funud ola. Ddim cweit y siw beth i'n neud. Chwarae teg, llamwrchiadau mwy. Ali Jackson yn ennill fyna o Lockerbie. Ac yna'n ail Megan Rowlandson o Gambria ac yn drydydd yr ysgrifennyddus y gymdeithas. Pam, mae'n fenyw hyfryd. Mae'n gweithio'n galed yn marchnata'r a Dafad, mae'n benni gamp, chwarae teg iddi. Pamela Packer yn ennill y drydydd wobr o Lockerbie. Ond yr enillydd yw Ali Jackson. All right. How are you feeling? Sweating a bit. Were you a bit stressed there? A wee bit. Compared to the heat as well, just the judge pushing you. Yeah, no, it was. She's, you know what she's done, so it was always a risk bringing her, but she's won a class, so that's the main thing. But Johnny, the judge, kept us all waiting there until the very bitter end. He got me sweating anyway, that's for sure. But she's a tremendous you, and she looks well in the ring as well. She did, so. Good luck for the future Cheers. then. Thank you. Diolch yn dad, diolch.